Tub ntsuag thiab nkauj dav daim 16 tawm lawm, thov coj caw nej tsoom saib txhua txhua tus nrog kuv tub ntsuag lom zem mus ua ke. Ua tsaug ntau. Zaum no koj mag kiag os, muab koj tus tus koj tsuj li tsuj tus nab ntag nawb. Koj tus ntawm koj heev kawg lawm yog, tseem zam dhau kuv txhais xib taw no lawm tiag lauj yog. Hnub no mas lom zem xwb ntag. Koj tus nyab laus ntawm koj na, wb twb tsis tau muaj cob muaj chim, thov koj txhob tuaj ua li no rau kuv. Yeej tsis tau li, cob chim mas koj tsis tau muaj rau kuv, tab sis kuv muaj rau koj. Hnub no qhov yuav ntxuav tau kev cob chim ntawm kuv mas yog yuav tsum yog koj tus ntawm koj tuag xwb. Koj tus nyab laus ntawm koj na, tau zoo nyob tsis nyob twj ywm, cas yuav xav tuaj nrhiav teeb meem luaj li. Teeb meem thiab tsis teeb meem los hnub no koj yuav tsum tuag xwb. Li cas los sim tso, hnub no kuv yuav siv kom tag kuv cov txuj thiab, tseem yuav yeej thiab swb los kuv yeej tsis tu siab lawm. Koj tus ntawm koj txawj zam kawg yog, kuv cas tsuj tsis tau koj li lawm yog. Zaum no mas koj pom kiag ntag lauj. Koj tus ntsej muag nyav koj na, li cas los koj yuav tua kom tau kuv xwb los? Yog lawm, kuv tua tsis tau koj tus ntawm koj, yeej tsis zoo kuv siab li. Koj tus ntawm koj yuav tsum tuag xwb. Koj tus nyab laus ntawm koj na, tau zoo nyob tsis nyob twj ywm, kuv los tsis tseg koj li thiab. Ha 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 ha, koj tus niag ntsej muag ntawm koj, me li tus niag ntsaum xwb cas muaj plhus hais tias tsis tseg kuv ntag lauj yog. Yog ua zoo thov kuv ces ntshe kuv cas yuav tseg koj pom lub ntiaj teb no ib nyuag pliag ntxiv os, cas yuav txaus luag ua luaj li. Ha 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 ha. Koj tus koj heev kawg yog, tam sim no mas koj yuav tsum tuag xwb. Koj tuag kiag. Koj tus nyab laus ntawm koj na, koj txhob khav tias koj loj koj yuav ua li cas rau kuv los tau na, kuv yeej tsis ntshai tus neeg phem li koj kiag li thiab. Ua cas tawv lawm. Koj tus ntawm koj cas heev kawg lawm yog, koj tus ntawm koj yeej ua tsis tau li cas rau kuv li. Kuv tus ntawm no na, nqaij tawv cuag zeb, txhaj tawv cuag hlau na, koj yuav ua cas muaj peev xwm tawm tsam yeej kuv. Twb tsis khaum kuv tawv li os. Yog li kuv yuav ua cas no, nws ntsej muag nyav no tawv tau npaum no, kuv yuav ua cas ne? Yuav tau rho kuv rab ntaj los muab nws nkaug seb puas tshab thiab puas to ne. Kuv rab me ntaj tawm plaws los. Kuv rab ntaj los lawm sav. Zaum no mas koj yuav pom ntag os koj tus nyab laus ntawm koj na. Koj tus ntawm koj tseem yuav ua dab tsi los kuv yeej tsis ntshai koj li. Txawm koj tsis ntshai los koj yuav tsum pom xwb hnub no. Zaum no koj yuav tsum tuag xwb koj tus nyav ntawm koj na, yuav tawv npaum li cas. Mob luaj li. Mob dhau lawm. Koj tus nyuam Hmoob ntawm koj na, koj muaj peev xwm kawg lawm yom. Koj txhob xav hais tias koj muaj cuab yeej es koj yuav muaj peev xwm ua li cas rau kuv tau na. Kuv yeej muaj cuab yeej ib yam koj thiab. Mas koj pom ntag los kuv npau taws lawm. Zaum no kuv los kuj muaj cuab yeej thiab, koj tus ntawm koj yeej yuav tsum mag xwb. Koj ua kuv npau taws lawm. Kuv npau taws heev lawm. Ib txwm kuv laus li no, tsis tau muaj leej twg ua kuv npau taws npaum li tam sim no koj tus ntawm koj ua rau kuv li. Koj tus ntawm koj mas yuav tsum tuag xwb tiag tiag. Kuv xav hais tias koj tus nyav laus ntawm koj tsis txawj npau taws no, hnub no koj ces txawj npau taws thiab lawm yom. Yus twb yog tus tuaj nrhiav teeb meem rau luag tej los yus cav tseem npau taws thiab los yog? Kuv yeej tsis ntshai koj li. Koj niag nyuag kam hmoov tsw ntxhiab ntawd koj muaj plhus kawg los yog? Txawm hais tias koj tsis ntshai kuv los kuv yeej yuav tsum tsuj kom tau koj tus ntawm koj kom loj av, koj tus ntawm koj yuav tsum tuag xwb. Koj heev tiag tiag yog, tau kuv tus me zoo phooj ywg ho tuag rau koj tus ntawm koj txhais tes los koj tsis yog dog dig thiab nawb yog. Zaum no mas kuv tau ceev faj thiab, koj tus ntawm koj tsis yog li kuv kev xav kiag ntag nawb yog. Koj tus ntsej muag nyav koj na, twb txoj sia npaum li koj xwb los cav tseem muaj peev xwm yuav tua kom tau kuv thiab no lauj yog? Zaum no kuv mam ua tus nqi tes ua ntej. Ua cas mob luaj li, cas tseem yuav qab saib, ntsej muag nyav los tau tseem muab kuv nplawm raug thiab ne. Mloog zoo nkaus li kuv lub duav ntsoog tas li lawm. Koj niag kam hmoob koj na, paub tab lawm pob, zaum no tuag tsis tuag. Kuv yuav ua cas no yog li na, niag ntsej muag nyav tod loj los loj, tawv los tawv thiab, ntshe kuv yuav tawm tsam tsis yeej pob yog zoo li no na. Ua cas yuav tsis zoo li qhov kuv xav li lawm thiab ne? Rov qab ntxeem sawv dua seb ua cas thiab no mas, kuv sim cuam kuv rab ntaj mus seb nkaug puas tshab nws. Koj niag ntsej muag nyav ntawm koj, koj txhob khav hais tias koj loj es kuv ua li cas los tsis tau rau koj na. Zaum no kuv yuav tsis zam koj lawm, koj yuav mag los tam sim no. Kuv rab me ntaj, koj ya mus muab nws saib xyuas kiag na. Koj rab me ntaj zoo li no xwb twb tsis khaws kuv tawv li, yeej chob tsis tau kuv li os. Koj rab me ntaj ko twb tawv tsis npaum kuv cov nqaij no lawm na. Ua, yuav ua cas rau kuv rab ntaj lawm os? Cov kuv rab ntaj tseem nkaug tsis tau niag nyav no thiab na. Ub, yuav ua cas ne zaum no? Tam sim no ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo lawm, yuav tau thauj kuv rab taus xob los pab kuv tso. Yog lawm, txog sij hawm lawm. Yog kuv rab me taus xob tawm plaws los. Ub, kuv rab taus rov qab los lawm sav. Zaum no mas koj yuav tsum mag xwb ntsej muag nyav, koj tseem yuav tawv npaum li cas, zaum no koj yuav khiav tsis dim kuv rab me taus xob ntawm no lawm. Ub, cas niag kam hmoob ho muaj ib rab niag dab tsi ne? Ua cas ho ya saum ntuj los? Ub, niag kam hmoob ntawd tsis yog dog dig thiab lauj yog? Tos kuv tus me zoo phooj ywg ho tuag rau nws txhais tes los nws muaj zoo txuj li tiag ne. Txawm li cas los kuv tsis ntshai li. Koj tej niag nyuj yeej ntawm koj xwb, yeej ua tsis tau li cas rau kuv tus nyav laus no li. Vim kuv tus nyav laus no hnub nyoog twb yog 1000 tawm xyoo lawm, nqaij tawv li zeb, khov li tsua lawm, koj tus ntawm koj tej nyuj yeej koj xwb yeej ua li cas tsis tau rau kuv thiab. Zaum no koj tseem yuav tawv npaum li cas los koj tus nyav laus ntawm koj yuav tsum tawg ntsoog txawm xwb. Zaum no mas koj tuag kiag. Kuv yeej tias koj ua tsis tau li cas rau kuv li. Kaum rab niag taum ntawm koj yuav ua cas muaj peev xwm tua tau kuv tus ntawm no? Yuav ua li cas tiag no? Ua cas kuv rab taus tseem tua tsis tau nws thiab? Cas niag ntsej muag Nyav no nws yuav tawv luaj li ne? Kuv yuav ua li cas tiag? Sim rov qab tua nws dua ib zaug ntxiv seb. Cas muaj sim luaj li. Ib tag Hmoob no nws rab niag taus cas muaj zog li lawm yog? Xa ua nws tus pov tsheej los puag tom no ntag. Txawm li cas los yeej ua tsis tau li cas rau kuv li. Koj tus ntsej muag Nyav ntawm koj heev kawg lawm yog. Kuv rab taus no cas ua li cas los tsis tau rau koj li lawm puas yog? Zaum no koj yuav rov qab mag kiag. Paub tsis paub os, nws tsa tawg hlo tod lawm sav, tuag los tseem ciaj ne. Ua, tsis los kuv tsa tawg hlo no pob, yog tiag los dag ne? Ua li cas kuv tseem tsa tawg hlo no lawm thiab? Chim siab dhau lawm, sawv mus pauj kuv zaub ntsuab tso seb. Koj niag yog kab Hmoob koj na, tam sim no koj ua rau kuv chim heev lawm, tam sim no mas koj yuav tsum mag xwb xwb li. Yog koj tus ntsej muag Nyav ntawm koj tseem tsis tau tuag thiab los yog? Xav hais tias koj tsis ntig lawm koj tuag lawm no, koj heev tiag thiab los yog? Zaum no koj yuav rov qab pom dua. Ha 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 ha. Kuv tsis ua cas li, koj rab niag taus zoo li koj xwb twb tsis khaum kuv tawv lawm. Ha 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 ha. Ua, yuav ua li cas kuv rab taus no ho tua nws tsis ua cas li lawm no? Niag Nyav no ua li cas nws ho tawv luaj li lawm? Yog vim dab tsi lawm ne? Yog zoo li no xwb ces kuv tsis kawg tuag xwb lauj, kuv yuav ua li cas tus ntxiv no? Ha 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 ha. Koj txuj tsuas tas li koj lawm xwb los niag me nyuam kab Hmoob? Yog koj tsis muaj txuj lawm lauj, kuv tuag lawm lauj. Koj tus ntawm koj, txawj maim kawg yog kuv tseem ntaus tsis raug koj thiab, ua cas npau kuv tawv ua luaj li ne? Ua, kuv yuav ua cas no? Cas kuv rab taus ua tsis tau li cas rau nws li lawm? Yog li ntawd kuv yuav ua li cas txuas ntxiv no? Kuv niam thiab kuv txiv, nej nyob qhov twg thov nej los pab nej me tub ntsuag thiab lauj, kom kuv tawm tsam yeej niag Nyav laus ntawm no. Ha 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 ha, tam sim no koj tseem thov lub ntuj lub teb los yeej yuav pab tsis tau koj li lawm. Koj tus ntawm koj ces kawg tuag xwb thiab tag. Ha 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 ha. Niag ntsej muag Nyav laus no tawv dhau lawm, ntshe yuav tau ua txuj ci me ntsis ntxiv kuv rab me taus ntawm no tso ya mus tua seb tus puas yeej. Tau ya kiag mus tua nws seb. Koj tus nyuam Hmoob khaub hlab ntawm koj yuav dab tsi tiag no? Koj yuav cuam koj rab me taus tuaj tua kuv no los? Kuv yeej tsis ntshai kiag li. Koj rab niag taus ntawm koj yeej ua tsis tau li cas rau kuv kiag li. Zaum no koj yuav pom ntag lauj. Ua, yog ua li cas kuv rab taus lawm? Ua cas kuv rab taus tseem tawm tsam tsis yeej tus Nyav laus ntawd thiab ne? Yog li kuv yuav ua li cas no? Ha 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 ha, zaum no mas koj kawg tuag. Yog ua li cas koj tus nyuam Hmoob ntawm koj yuav tuag nyuaj luaj li? Tam sim no tsis muaj kev xaiv lawm, kuv rab ntaj thiab kuv rab taus twb tsis muaj tuaj yeem tawm tsam yeej tau niag Nyav laus lawm. Tam sim no ntshe Kuv yuav hu tij laug Hub Kib tuaj pab kuv pob. Tsuas yog tshuav tij laug Hub Kib tib leeg xwb, tsis muaj lwm yam uas yuav pab tau kuv lawm. Yog lawm yuav tau hu tij laug Hub Kib zoj. Tub Huab Kib, tus zog loj zog nchav, tus nqaij ntsuab qhav xiab, koj nyob qab zej koj teb, koj nyob qab cas koj hnov, kuv yog tub ntsuag, muaj lus xav thov koj kev pab os. Tub Huab Kib tuaj lawm. Os, cas yog koj sav kwv ntsuag, koj muaj dab tsi cas hu kuv ceev luaj li? Tij laug Huab Kib, yeej yog muaj hauj lwm loj lawm kuv thiaj hu txog koj ntag os. Koj sim saib nram qub qab seb. Oh my god, tus dab tsi os? Ua nws, cas laus neej li no tsis tau pom dua ib tug niag dab tsi loj tau npaum no na. Tij laug Huab Kib, koj puas ua li cas? Kuv tsis ua li cas thiab os kwv ntsuag, es yog li tus no yog dab tsi no? Tij laug Huab Kib, kuv los kuj tsis paub thiab tiag, yog kuv xav tsis yuam kev no mas tus no yog Nyav lawm ntag os tij laug Huab Kib, es kuv tawm tsam tsis yeej nws es kuv thiaj hu koj tuaj pab kuv ntag. Os, yog Nyav no los kwv ntsuag, koj txhob ntshai thiab na, kuv mam li sawv mus nrog nws tham seb xyov nws xav tau dab tsi ntawm wb. Phooj ywg Nyav, yog koj xav tau dab tsi ua cas koj tuaj ntawm thaj chaw ntawm no no? Ha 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 ha, tseem mloog hais tias kuv xav tau dab tsi no los? Kuv tuaj ntawm no ces yog kuv xav tau neb ob tug ntawm neb txoj sia xwb. Ha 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 ha, kuv zoo siab heev uas tseem muaj ib tug li koj los ntxiv lawm thiab, nyaj kuv yuav tau txaus ob peb pluag lawm ntag os. Kwv ntsuag ceev faj na, niag ntsej muag Nyav no tsis yog ib tug neeg zoo na, ceev faj thiab koj txhob ntshai na, tseem tshuav kuv ua koj tij laug nyob ntawm no, kuv mam pab koj. Zaum no mas neb mam kiag. Khiav. Koj puas ua li cas tij laug Huab Kib? Kuv tsis ua li cas thiab kwv ntsuag, cia kuv mam ua tus saib xyuas los seb, koj txav deb na, kuv mam ua tus saib xyuas ntsej muag Nyav los seb cas nws muaj plhus luaj li. Ua li mas tij laug Huab Kib, ua zoo saib koj tus kheej thiab na. Ua li cas xwb, neb puas tau yeej swb yooj yooj yim los neb yuav cia kuv muab neb luam kom neb nroog tas tso? Koj tus ntsej muag Nyav ntawm koj na, ua cas tau zoo nyob tsis nyob twj ywm li. Yog koj xav tua wb ob tug no, koj yuav tsum dhau kuv tso na. Ha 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 ha, cas tsis txaj muag li, luaj niag ntsaum xwb los cas tseem khav thiab lawm yom. Neb ob tug ntawm neb twb yuav tuag twb yuav ua kuv zaub tam sim no los mas. Ha ha ha. Ua zoo saib no tij laug Huab Kib, niag Nyav laus no nws tsis yog dog dig thiab na, nws nqaij tawv heev, koj ua zoo saib na, kuv yeej tua tsis yeej nws thiab tua nws tsis ua cas li na. Ua li mas kwv ntsuag, koj los txhob poob siab thiab, kuv mam li ua zoo saib kuv tus kheej. Zaum no mas koj mas kiag. Chim li koj tus niag ntawm koj na. Niag ntsej muag Nyav laus no heev luaj li, nws tawv kawg li lawm yom. Zaum no nws yuav rov mag luaj ntag na. Koj tseem yuav tawv npaum li cas los koj yuav khiav tsis dhau kuv lub pos hlau no li. Koj puas ua li cas tij laug Huab Kib? Kuv los kuj tsis ua li cas thiab kwv ntsuag, tsuas yog niag Nyav laus no nplawm raug kuv me ntsis, me ntsis mob hauv kuv lub hauv siab me ntsis xwb. Tej zaum kuj nyaj tsis ua cas thiab. Thov txim os tij laug Huab Kib, twb yog tim kuv es kuv hu koj tuaj es koj thiaj li raug teeb meem raug mob li no lawm os tij laug Huab Kib, kuv thov txim koj ntau na. Tsis ua cas li kwv ntsuag, hnub no wb twb los ua kwv tij lawm, noj qab los ob leeg noj, noj tsuag los ob leeg noj, ntsib teeb meem los ob leeg raug, li no thiaj li tsim nyog yog kwv tij hos. Kwv ntsuag, koj txhob ntshai thiab na, kuv yeej tsis tau ntshai niag Nyav laus no li, kuv yeej yuav ua kom kawg kuv cov txuj thiab kuv yeej tsis yeem sib yooj yooj yim kiag li. Koj tus Nyav laus ntawm koj na, muaj plhus heev dhau lawm, kuv yuav tsis zam koj lawm na. Kuv cov me hwj huam, nej cia li los kom tas los pab kuv, kuv muaj chaw yuav siv nej lawm. Los tam sim no. Tseg ntev lawm, kuv tsis tau siv kuv lub me tsheb hlau ntawm no. Hnub no txog caij txog nyoog uas kuv yuav siv koj lawm. Zaum no mas koj tus Nyav laus ntawm koj tseem yuav tawv npaum li cas los zaum no koj yuav tsum pom dab xwb. ya mus tam sim no. No yog dab tsi no? Cas yuav txawv ua luaj li? Koj yuav tso lub no tuaj hlais kuv no puas yog? Ha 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 ha, tseem nej muaj zoo txuj npaum li cas los yeej ua tsis tau li cas rau kuv li. Vim kuv cov nqaij no tawv li zeb, khov li hlau lawm, neb ob tug ntawm ne yeej tsis muaj peev xwm tawm tsam tau kuv li os. Ha ha ha. Ces ua li cas lub no muaj zog luaj li? Ub, twb haj xas kuv muab kuv txoj sia cia zoo chaw lawm os. Txawm yog li ntawd ces kuv yeej kawg tuag rau ob tug ntsej muag no sab tes xwb. Zoo kawg, qhov nkawd tsis paub tias kuv txoj sia nyob qhov twg lawm. Ha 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 ha, yog nkawd tsis paub kuv txoj sia thiab mas yooj yim tuag heev. Ua kev kuv thaj no los tsis ua nyob. Tsis lam kuv nyob ob niag kab Hmoob ntawd pob. Kuv tus nyav laus no ib txwm kuv tsis tau swb lub twg yooj yim kiag li na. Zoo qhov ob tug tsis paub kuv txoj sia nyob qhov twg, kuv twb muab kuv txoj sia tso zoo chaw lawm, kuv yeej tsis ntshai nkawd li ntag. Tseem muaj zoo txuj npaum li cas los kuv yeej yuav nrhiav txhua txoj kev tua kom nkawd ob tug no tuag xwb, chim kuv no lawm. Yog ua li cas koj tus nyav laus ntawm koj tsis tuag li no? Yog koj tus nyav laus ntawm koj ua dab tsi lawm tiag? Kwv Ntsuag na, tus nyav laus no nws yuav tsum muaj ib yam dab tsi lawm na. Qhov wb tua nws tsis tuag thiab tsis ua cas, mas nws yuav tsum ib qho dab tsi lawm. Es yog li wb yuav ua li cas no tij laug Huab Kib, wb yuav ua li cas wb thiaj paub os? Txhob ntshai na Kwv Ntsuag, kuv mam rov qab tso lub no mus tua nws ib zaug ntxiv, yog hais tias nws tsis ua li cas, wb yuav ua li cas los wb mam ua, kuv mam nrhiav hau kev tshiab rau wb. Neb ob tug ntawm ko muaj plhus kawg li lawm yog? Neb tseem muaj peev xwm ua rau kuv tus me nyav laus ntawm no ntog kiag lawm los yog? Kuv yeej tsis muaj hnub zam txim rau neb ob tug ntawm ne kiag li. Npaj siab saib txuas ntxiv rau daim 17, tseem yuav tsim kev lom zem thiab zoo saib tshaj no txuas ntxiv. Ua tsaug ntau.